Bharatiya Janata Yuva Morcha Korkanthi Mandal Committee atum pen klembang amei padoponsi song ajakong ansose kachepherang thekji aphuthak chingki chethanpon. Patumi Paipai niphai 12 arni Korkanthi constituency keparlo Dhentaghat BJP asai hem along BJYM Korkanthi Mandal Committee atum klembang amei kepadopon. Joimek ateng pen adap porphai 10 apor BJP song alama BJYM Korkanthi Mandal Committee ameiphu Rajiv Killing arideng pen ingthurponsi mei pangchengpon. BJYM Korkanthi Mandal Committee ameiphu Rajiv Killing kachepahemphupon amei along kongchunbang Aditya Ingti ahin pensi mei kepha alamthe lapen alohi kepachini apor enpon. Bangso amei along alohi aman pen BJYM EKADC ameiphu Jiten Bey, KLJA ameiphu Singja Tisso, BJYM Korkanthi Probhari Harmon Singh Ingti, BJP Korkanthi Mandal Committee ameiphu Doloi Ingti, chunbang Chandro Ingti atum pen danglok BJP Korkanthi Mandal Committee klembangphu klembangphi atum anparta ke-ongdung BJYM Korkanthi Mandal Committee along klembangphu bangphi lapen Shakti Kendra in-charge atum chetongdun. Bangso amei along BJYM a-committee ansose keklem kedam kachepaduk pen song ajakong ansose kachepaduk pen kevangji MP kilik mate election ahut BJP asong non ephong ta kachepahaidun thekji aphansi chingki chethanpon. Anparta BJYM Korkanthi Mandal Committee along ejahak arpu kepapleng thulimji aphan ta chethanpon rinti. Korkanthi Mandal Committee BJYM mate Yuva Morcha labangso executive amei labangke nelitum Korkanthi along la BJP a-party aphan kepangtangji labangso kecherap kecheto labangke nelitum Yuva Morcha labangke akenangsot, lasi hatta morcha angbong pen Yuva Morcha ta isi la parent body mate la party kepangtang along ke latum akenangsot thio. Lasi pini labangso executive kedopon labangke upcoming election mate la MP election ahut keklem kedam la parent body mate Korkanthi Homosti Mandal Committee along nangpacherapdunji pulotangte committee abangke akangtang ra ke akenangsot, lasi pini dak nelitum kechepha ateng pen ba nelitum ketheklong ateng abangke ladak committee kejonman nelitum la replacement akenangsot do, lasi labangso pangtheklo, lasi inut banghini larponlo. BJYM Korkanthi Mandal Committee atum song kepangtangji aphan sai kaiketa keklem kedam kachepaduk aphuthak BJP Korkanthi Mandal Committee ameiphu Doloi Ingti ahin pen kachoro lapen kurvangthu pajirpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.